Yes, sir.
Diyos marahay na aga sa indo kapos mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante urog na sa laog kan Santa Misa. Mantinuron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please rise for the novena to Our Lady of Perpetual Help. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. All, merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children, to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children.
Novena Prayer. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son. Strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God, you accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in a way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share his resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same. While praying for our own intentions and for the intentions of all here present at this novena, we earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the broken-hearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for Home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all of our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish their children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Holy Virgin conceived without sin, Pray for us. our Mother of Perpetual Help, Pray Pray for for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christian by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart
those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of this world's goods, Loving Mother, help us. that we may share in our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo XIV, the bishops and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by the hope of our risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. All, Holy Mary, help us in all our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I ask of thee? I do not sigh for the wealth offered, for the joys that beat and flee, but Mother of Christ, Mother of Christ, this do I long to see. The bliss untold with your arms and form, the treasure upon your knee. Mother of Christ, Mother of Christ, I toss on stormy sea. Oh, lift your child as a beacon light to the port where I fain would be. And Mother of Christ, Mother of Christ, this do I ask of thee. When the voyage is o'er, always stand but to shore and show him at last to me. Thanksgiving Prayer. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be truly grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them they may grow in love for Him
Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of his love, to save us in all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us our mother, to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in his love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor and glory and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among chosen ones whom you called blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, na kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Da imi nasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapaliputan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggipo, asin nga na mamatean minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama, sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimukan. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimukan. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibimukan. San Judas Tadeo. Ipamibimukan. Sa ngaran ka ng Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Pasasalamat ni Irving Nolial. Kahagadan for good spiritual, physical health, and safety of family ni Rosie Asupardo Cantara and family. For healing of Charis Chowi ni Angie Chowi. For successful operation and fast recovery of Arlene kan Louie family. Para sa kapangaloan ka mga minasunod na kalag, Froilan ni Rosie Asupardo Cantara and family. Eduardo kan Mendoza family. Maria Luz kan SAA batch 75 to 79. Para kina Karina Elmer asin Elmark Charvin kan Diskaya family. Para sa kabos na kalag kan Nares family. Para kay Nestor na Emerita Ribaya and children. Para kay Simona kan FNS Velasco. Sheila Jacinta kan Asupardo asin Cantara family. Para sa kabos na kalag ni Mr. and Mrs. John Pip. Para sa death anniversary of Helmiro Sr. kan Atos family. Para kay Margaret Gypsy ni Mila Rodriguez. Lorenzo ni Carla Resolado. Asin Gilbert kan Likop family.
Sa liwat, Diyos marhay na aga sa indagabos mga tugang. Matindog na po ang gabos sa sinawiton niyato ang awit sa pagpuon. Hinapon maging banal, inipon nalisaro, sa Diyos na sa tungkang. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka na kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Aldaw na Miyerkules, kaya kita sa rong komunidad digdi sa parokya, nag-aarang, nagtataong ondra sa satuyang mahal na ina, si Nuestra Señora, nindanay na pagtabang. Magdulo kita sa iyang intersesyon para po sa satuyang mga puro aldaw na pangangaipo. Ngunyan man aldaw, iyo ang memorial ni Saint Francis de Chantal sarong religyosa. Isabay man yato ang paghahagan yato kan sa iyang tabang asin intersesyon. Wanyan tanganing kita, tauhiya digdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya ng rumdumon asin pagsulsulanan sa tuyang mga kasala. Udok sa buot, sarabay kitang basa, pinagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasangkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Kagurangan, maherak ka. Mamipi kita. Diyos na makakamhan, sagkod paman, na sa pasabong kanda Espiritu Santo, nangangahas kaming mag-apod sa ngaran na Ama. Himuhon mo sa puso mi ang Espiritu nin pag-ampon nin mga agi, tanganing magkanigo kaming makalaog sa panugang pamana. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Himateon niya to an enat na mabasahan. Ginuno sa libro ni Propeta Ezekiel. An kagurangnan nagkurahaw sa makusog na tingog na ansabi, magrani kamong mga pararatak nin mga banwaan. Asin uya, nahiling ko an anong nalalaki, hali duman sa itaas na pinto, na atubang sa amihan.
Balang saro nagdadara sa iyang kamot kan kasangkapan sa panggadan. Kaibahan ninda ang sarong lalaki na nakagubing nin maputi, may darang garamiton sa pagsurat na nasa habayan. Nagralaog sinda asin naguntok sa kataed kan altar na bronze. Inapod nin kagurangnan ang lalaki na nakagubing nin puti, asin may mga gamit sa pagsurat sa iyang habayan, asin sinabihan, umagi ka sa tahaw kan banwa, sa tahaw nin Jerusalem, asin bugtakan mo nin sarong ekis sa angog, ang mga tawo na nagmumurundo, asin nagtatarangis, dahil kan mga karumputan na ginigibo sa laog kan banwaan. Itong iba na dangog ko na sinabihan, mag-aragi ka mo sa banwaan, kasunod sa iya, asin manggadan ka mo. Dainindo paghilingonin pagkaherak, dai magpatawad, mga gurang, mga hagbayon asin mga daraga, dai aki asin kababaehan, gadananin dosinda, alagad ang si isay man na may ekis, dainindo pagdutan. Digdi ka mo magpuon sa sakong santuaryo. Kaya pinunaninda ang mga lalaking gurang na ituon sa atubang kan templo, asin sinabihan pa, digtain nindo ang templo, asin panuan nindo ang mga natad kan mga gadan, dangan lumuwas kamo sa banwaan. Asin ang kamurawayan nin kagurangnan, luminuwas hali sa pintuan kan templo, asin uminuntok sa ibabaw kan mga kerubin. Initaas kaini ang sa indang mga pakpak, asin nahiling kong naglayog. Kaiba sa kataed ang mga ruweda, nagpasiring sa tata sa sirangan kan harong nin kagurangnan, asin ang kamurawayan nin Diyos nasa ibabaw ninda. Iyo ini ang mga linalang na nahiling ko sa ibaba kan Diyos ni Israel, duman sa salog na Chebar, asin namin bidkong mga kerubin. An balang saro may apat na lalawgon, asin apat na pakpak, asin garong kamot nin tawo sa irarom nin sa indang pakpak. An sa indang lalawgon, nakaagid ng gad sa nahiling ko duman sa salog na Chebar. Lambang saro, nagpainutan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kamurawayan nin kagurangnan, halangkaw pa sa kalangitan. An kamurawayanin kagurangnan, halangkaw pa sa kalangitan. Mga surugoonin kagurangnan, mag-umaw kamo. Umawo nindo an ngaran nin kagurangnan, ngunyan asin sagod paman. An kamurawayanin kagurangnan, halangkaw pa sa kalangitan. Puon na magsirang an aldaw, sagod na magsulnop, pag umawon na an ngaran nin kagurangnan, an kagurangnan urog pa sa gabos na banwaan, an sa iyang kamurawayan urog pa sa kalangitan. An kamurawayanin kagurangnan, halangkaw pa sa kalangitan. Si Isay an arog sa Diyos na satong kagurangnan, na nag-eerok sa kaitaasan, pinagdudungawan niya ang kalangitan, asin ang kinaban sa ibaba. An kamurawayanin kagurangnan, halangkaw pa sa kalangitan. Matinog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Sabihin mo, O Diyos, nagdadagog ako sa mga kataramon mo. Hallelujah, Hallelujah. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, kunan sa imong tugang nagkasala sa imo, padumanan mo, kamusa ng duwa, asin kaulayon mo, manungod kan sa iyang sala.
Kung magdangog sa imo, nadaramoan sa imong tugang. Kung dai magdangog sa imo, kumuha kanin saro o duwa pa katawo, tanganing an sa indong dai pinagkasabutan mahusay, asin mapatunayan nin duwa, utulog saksi. Kung dai magdangog sa inda, ipaisip po sa simbahan. Asin kung dai magdangog sa simbahan, ibilang mo na pagano o publikano. Ito ang sinasabi ko sa indo, ang gapuso nindo sa daga, gagapuson man sa langit. Asin ang hubadon nindo sa daga, huhubadon man sa langit. Kiraray sinasabi ko sa indo, kung duwa sa indo magkauyon kung ano ang nahagadon, itatao sa indo nin sa kong ama sa langit. Hulit akon sa in may duwa o tulo, nagkakatiripon sa ngaran ko, yaon ako sa tahaw ninda. Mga tugang, marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Magayuno na leksyon ang itinatao sa tuya kan, sa tuya pong ibanghelyo niya. It's all about itong inaapod niya tong fraternal correction. Paano niya to kukurihiran ang sa tuyang tugang. Surunodan, privately, sunod, may kaiba ka na testigo. Asin pag-ultimo, susimbahan sa komunidad. Kung day magdangog sa komunidad, i-considerar mong pagano. O yan ang itinataukan sa tuyang kagurangan na structure kung paano kita makorektan sa tuyang tugang. Ang problema sa tuya, baliktad nangyayari. Pikondinar na una, pangistorya, pagdain ng solusyon, saka kita makumpronta. Kaya baga, pag may sarong tawong nagkakasala o nakagibok kisala, siya ang ultimong nakakaisi. Kag sa iyang ginibong sala, nakapost na ko na sa Facebook, ipinangistorya na sa gabos na tao. Kunyanan sa itong kakurangan, magayunonan sa iyang sinabi, if your brother sins against you, go and tell him his fault between you and him alone. May nagkasala sa imo, duma na, kaulayon mo. Kaya, o mas madali na i-post na sa Facebook, dyan ngaya sa St. Jude, perming may tent, o perming traffic, o imbis na kumpruntahon baga su parokya, o su tao tanganing napapaliwanagan. Baga sirik po kaya. Kaya, dahil sinabi kan kagurangan, tandaan tala, pag may nagkasala sa imo, i-post mo. Dahil naman sinabi, pag may nagkakagibo ni sala sa imo, i-istorya mo na sa mga barkada mo. Ang sabi niya, go to that person directly. So iyan ang enot na punto na gustong sabihin kan sa tuyang ibanghelyo. Asin tigtutukdo kan sa tong kakurangan. Go directly, go privately, and of course, respectfully. Yan. Nga ta privately. Kasi ang katuyuhan kan pagkurihir, bako na magkondinar. Bako na i-humiliate mo ang tao. Kundi, tigkukurihiran, tanganing itama, i-restore kung ano so sala. Ikadua, sa pagkurihir, apisar kan pagkurihir direktamente, kay puhan na igwamanin, sa nagkukurihir kita, igwanin pagkamuot. Bako ang katuyuhan kan pagkurihir, tanganing isupugon, probaran mo na ikaantama. Ang pinakakatuyuhan, pag kita daan nagkukurihir, dapat minakurihir kita na igwanin pagkamuot, pagmakulog. Minsan, baga tama man talagang nagtataram kita kang katotohan sa satuyang tigkukurihiran. Kaya lang, way how we do it, how we correct people, baka sala. Diba? Tama na kurihiran mo sa imong aki, pero kung minsan, iba supaagi, asin supanaramtaramon ta. Kaya minsan, dahil na ako, su correction na tinatao niya to. Ang fraternal correction tulo ang kaipuhan, enot, katotoohan.
Ikadua, you do it out of charity, out of love for that person. And third, out of humility. So, inoto ko, truth, charity, and humility. Importante yan pag nagpupurihir kita. Truth without love becomes cruelty. Yung ani, totoo sa tigtatara mo, pero dahil manin pagmakulog o pagkamuot, nagiging cruel ka sa sarong tao. And love without truth becomes toleration. Dahil mo sa natig sa sagwi, sa ibong haki, tigtutulirar mo sa nang maging spoiled. Sabi ko nga sa mga magurang, paghuna mo, panaba mo ang aki mo, na dahi mo tigpapahugas, dahi mo tigpapatrabaho. Pag abot kan panahon, pag nag-agumihan, dahi tatao manghugas, bakong inurihan mo so aki mo. So, love without truth becomes toleration. But truth spoken with love can bring conversion. Kung tigkukurihir mo, tinatara mo sa katotoohan, naigwanin pagmakulog, iyan ang inaapod na correction, fraternal correction, na magdadara sa pagbabago o konversyonin sa tao. Ultimo, bago ka na magkurihir, hilingon mo mangunan sa imong sadiri. Igsasaway mo so akin mo, oy, Domingo na, pagsirimba. Ika nga ni mismo, dahil manahiling kan akin mo na nagsimba. Diba? Kay puha na, bago ka makurihir, minakonektar ka na sa tao, sa saibog sadiri, asin sa mahal na Diyos. So, ibig sabihin, sabayan tanindikit na pangadji. Isabay ta sa pagkurihir taan, mahal na Diyos. So, before you correct, you pray. Before speaking, you listen. Before judging, remember also your own weakness. Kaya, tako minsan, bako man sa nasutawong tigkukurihiran taan kay puhan tang itama, mismo man ang satuyag sa diri, kay puhan man yatong itama. Because, sabi kaiyan, Christian correction or fraternal correction is never about winning an argument. Bako ko sisay an matibay, dahitig hururunan digdi an prosecution as in defense, kundi ang tigaapod na fraternal correction, ang pinakakatuyuhan ka ini, na manggana ka giraray, maibalik mo giraray, an sa imong tugang sa maray na dalan, as in relasyon sa imo. So iyan daw ang hagadon po niya itong biyaya. Ngunya na aldaw sa laog kaining misa, sa pagdulot niya ito kaining misa. At least make one fraternal correction today. Pag uli mo, ano ang mga dapat na nahiling mong itama? Go and speak directly to that person. Amen? Sa ngaran ka na maaki as in the Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mga dugang tanganingan sako, asinad sa indong atang, maako manlugod, ka Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot,
para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaugayeng ako ang mga atang kan sa imong simbahan na sa pagkaherak winaras mo ang mga idudulot. Asin mapangyaring gibuhan na maging misteryo kan sa muyang kaligtasan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat patanos sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imong banal na Ama, huli ka na mumuutan mong aking si Hesu Kristo an sa imong tataramon, na iginimo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas asin paratubos para sa mo, nanilaman sa bagsik ka na Espiritu Santo asin namundag sa Birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imonin banal na banwaan, naglupa siya kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan, asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya kairiba kan mga anggeles, asin kan gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong tingog na nagsasabi, Banal, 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 banal ang kagurangnan. Diyos ng din mga hukbo, Ang langit asin daga panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni ka ng gadan banal burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambuan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin duko, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaakini, tinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos dan sabi, mag-ako kamugabos, sa sin mag-inom ka ini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon Indo, sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubon. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkaligo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaaram, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Dirumdum magkagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan kabos na klero, siring man girumduma, sa imong pagkaherak al sa mong mga dugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Sinangabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos na santos na kaintupa na kapaggaya-gaya sa imo, makanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo, at gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Onyan, mamibi po kita kan pamibi, na itinukdo sa to, kan sa tong kagurangnan. Ama niya mo, Ngayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo,
Mangyari ang buot mo sa daga, anin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, parasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat ken maugmang paglaom, asin pagdato, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinabalat ko sa Indo, at sa ko katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, parasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong spirito. Sa tuya mo niya nahihira sa lambang saro, aninako katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, na napapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na napapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako ako maninigo ni ka magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinasa kong kalag mauumaya. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa
mambibi kita. Kagurangnan, ang komunyon kan sa imong mga sakramento na sa mong inako, magligtas lugod sa mo, asin kami parigunon sa ilaw kan sa imong katotoohan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salamat po sa inyo kapos. Ang kagurangnan mapas sa ito, Asin sa imong spirito. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin may herakon, ano ba, ang aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our